Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchilin Han Sepi, Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponita. MLA Bidyasing Engleng upon Ingsai Serak Nangji. Gundagiri Board Chairman Mohanti So upon Nep Serak Nangji. Aduye Hoy Alamki Monsam Pajab Serak Nangji. Lapen teacher post bang parohinira bang krepo angbong Karbi teacher inudvet amen keklang dun choda putak APLC Singhason CC kachipaterpi long need along sitting demonstration ingnisi kachisong asai kideng. Dipu MLA Bidyasing Engleng lapen Mirdalin Teronpi meklang no kachumata a video rat ahong jai along cheklang daksi lapuan kachitang plup apita Ingsai hai hesi arong kilang tuprong aputak prabjin pen Ingsai vek nang chipu akimang. Lapen bang parohinira bang krepo teacher post keklang angbong pen Karbi ke inudvet amen keklang dun chot aputak non-tribal atumapan teacher appointment kipitang an prabjin pen ingthan Serak Nangji. Karbi Anglong lapen Meghalaya aduya hoy border along kai kiamat kacharvo ajok Karbi khai anokbe karlitang urwel timong apran kidam nangji lapen ke ongtung tapat ahavar a Karbi arat ahir ingtang rakpen arengahu kesodun nang aputak prabchin pen Meghalaya Assam lapen Karbi Anglong Autonomous Council angbong chingki chingwaisi monsam pado Serak Nangji. Lapen Meghalaya CM Comrade Kesangma Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma Gulf of India Home Minister Amit Shah Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Atum Angbong Give and Take Policy Alamdon Kachitok Det Aputak Chujeng Badchir Puta IAS Retired J.I. Qatar Keja APLC A Political Party Atum Ahin Penke Kumentu Neta Chujeng Badchir Puta Chedon Dun Tek Tek Lapen Agriculture Board Chairman Mohanti So Lapen Arisang Hoatum APLC IT Cell Klembang Moses Rong Piapan Ahem Dampaksi Keteng Kechok Keter Kehapdam BGP Gundagiri Kidnapping Asai Keklem Ington Serak Nangji. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council BGP Kachari Team Karbi Anglong Agricultural Board Chairman Mohanti So Apan Prabjin Pen Nep Ingnang Serak Nangjipu Akimang Pensi All Party Hills Leaders Conference APLC Singhason Constituency Committee CC Chepater PC Pre Achiklo Nipai Kripo Ningkan Surihinira Inkoira Po Arni Long Nit NH29 Atuwarpi Akungalong Sidin Demonstration Ingnisi Katisong Asai Deng Nangkok Lopusi Rat Katisong Amayalong APLC Asong Japo Lapen Asong Japi Atum Lamte Jairinti Lapen Labangso Sidin Demonstration Kangni Amayalong Kachetong Dun APLC Amaypu IAS Retired J.I. Qatar Organizing Secretary Kursing Timong Lapen APLC Tiripi CC IT Cell AGS Barnabas Teron APLC CC Dun Maipu Risika Milikpi APLC Lumbajong CC Amaypu David Qatar APLC Singhason CC Amaypu Son Singh Hanse Singhason CC Chunbang Elvin Ke Up Lapen Singhason CC Dihin Chunbang Paniram Timong Singhason CC Maipu Barim Lawrence Timong Singhason CC Women Wings Amaipi Junali Teronpi Singhason CC Women Wings Treasurer Mekri Engleng P Singhason Kara Amaipu Duri Terang Lapen Singhason Ahawar Ke Ongdu APLC Ke Kroitip Asong Japo Lapen Asong Japi Atum Chetong Dun Si Mai RDP Dun Lapen Ing Samchin Pensi Mai Kapachun Aberta Humri Dunlo. News Report Karbi Anglong News Channel. Itum cingrum nang kok lama pulote itum pa cingrum lagi ilitum kado ko be Karbi solang lorat mate news kalang atum an ke Karbi Anglong pucat kalilo itum dirt hiya tang along sa itum teglong loje kedam tang ardia porhut itum dipua MLA atik Bidyasing Engleng alangli meglang no kichu claim ke na post kami itum theglong loje alangli phan ahok peda kang sai itum theglong le la silang dang sinang la bang so kang sai theglong le det kupia phot lo pulo tang te itum udame komani ki chong da choda ba jong si kopini ak chi so ba ke chok che do lo pulang te la bang so kuni na phan ti kabisar la pen kang sai ya phan rapi sitame Bidyasing Engleng MLA
alangli itum radakhan kichari ponje phan itum kang vai pen ringi the pen kapi hai pen alangli itum aning ke thingwar lo phan meklang no kolam no tiklem labang so lang pen apos kami itum kondem lo pen labang so siang tong itum sinha sona thukar long pen kami itum siang tong chupadu nang hi pen itum jingrom lo lasi nili kudam ji je dangkat chala tu ro atum phan lo dang je pen jangan bilang Engleng di kali program sudah Bidyasing Engleng kan dalin teron tialam tu Engleng di ente itu lah super bikrai tu mango lah hai picture ke lang dia pan kosong lo super pan ke pan pro di lah hai sami tu Engleng lo sudah mi rada tu lepen alang tu pan kan saya tu sami Ingsai se pinari angsa Bidyasing Engleng AI pensik selam pusita na alangli actress abang mirdalin tiron pige pukok lo laga hok pusi alangli putang lo posi laga AI takali la posi AI pen laga selam ngali laga che bam ga do ita laga Bidyasing karbar lo lagi posi alang lipan Serak memi aposi alang lipan eres retik ke karbiatum aphan Karbi Anglong phange Serak meme pe la posi alang lipan eres wik nangji la pen alang lipan MLA pen ke pisun bek nang po number 1 number 2 bangela ilitum aprangta bang suri sira bang pharoge thomra plikebra pho appointment pilo hala bang sota inglong soto manke bang thokebra hingi be an parke bang suri sira bang pharohingi ra thokner kebra ke thom ke bang athai tu manchi bongo sena bihar sena tu manchi master kam pi la pena job ilitum karbiatum inglong aratum adivasi atum la pen kilondia ohomia tum phan kipinangia poisa ke lake dormaha kipi po amen penamat bongo sena bihar sena tum phan pi etle la si ilitum manang popiduk le non ta bang pharoini ra crazy ke bang pharoini ra crazy ke chia to ma si pidet lo bang pivet lo itu mana pi karbi to ma ge not vet la posi lata ako penopik lo ahok lo lage council tum alang le lan non aki mi to ma ge pape join long le det nahi sakori pen pape join long le det nahi la pen la appointment ki pitang anta cancel lap nahi athema lage illegal lo unconstitutional se claim lo athoma constitution schedule long ke LP school M school lage inherent subject lage schedule long si dokok lo council tum ame thang si lage claim nahi master kang wai appointment ke pi lakad do eta ahem ki kim school ahem ki kim dormaha ki pi pension ke pi lakad do eta council si claim nahi la potsi la non ke claim tang an ke lage illegal lo unconstitutional alang litum la no mat ke appointment ke pitang an kang wai tang an tom ban ke che tom phan an ke lage cancel lap nang po la pen isia bang ke ilitum teachers appointment lo la pen ke hala gundagiri lo ahok lo BJP tum la mohon tiso pen la pen anu kapre tom phan ot si la BJP tum gunda kam ke claim la tuliram rong hang si ke toy lo la thuge himanto biswa sharma si ke toy lo tuliram rong hang si ke toy lo himanto biswa sharma si ke toy pu tu chini de ta theke la non itum FIR le pita arrest redet kente lagem home department ke himanto biswa sharma long sido alang li si home minister kam ke claim la home minister polete lage police tum ke home department long si police tingge dok la po si home minister ke pualing si kroy la si home minister chief minister si la arrest ri pukok la arrest ri puk pu theke home minister chief minister la itu ma chief minister ning ke hang ke karbi tu mang bong pa je chok pa je thing onang ji pa pi chi onang ji wa kam
tribal atong bong la pen Karbi atong bong ta pa ye chok pa ye theng on ngi pa piti seroi nang gi pa kam ti la claim la sinon arrest de non itong demand ke la hello mohon ti so banda arrest masilo Bidyasing Engleng banda arrest masilo la pen la son tak gunda kam gi claim tumpan an ke arrest lap masilo la pen law teng si prosecute nang ji jail along tap nang ji na hello la pen ke hala non tapat along kedo kacheplang arni si sir kep arni Oktober sir kep arni Oriel timung tahadak si tidun lo lapen bang greener kep tuma okopran kahi nono anta dulang Karbi atong bong lapen khasiat tong bong bang krep hilo ne pene halata injured do Adai kawe a Karbi aphan Charchim prisekalong pang tek otlang notung kapati atuma phan pining anke ingdenging koi kepleng Kachikimo chia phan Kesik chedang po Jerikendeng police station ke parlo Charchim prisekalong ningkan suri hinira pho phaikunia chiklo ni phai kretroxiarni adai kawe pinpen bang phike praisi a Karbi aphan pang tek otlang notung apran armutet atuma phan Kachikimo bom wang bom si pining anke ningkaning koi pleng tanglo lasi pining pusitami Kachikimo ponchia phan Kesik chedang pongtanglo lapen labang so arni song dhorom lapen political alam chipu pe pinpen nang chetong dun pe chia phan morde committee ahin pen chuning ripong lapen labang so Kachikimo adimalong kai kita kapiklar chen chia phan chukidara post pusitami prap chin pen papleng Serak chia phan ta chuning ri padupon Tangte Perangke Kohelet Milik Athengno Nangkaning Jaydun Alam Thile Angton Pen Archupon Luna News Report Karbi Anglong News Channel Ho Priya Chiklo ni Phai Ketroxy Army Charchim Kesik Rong Radaphan Bang di Masala Pen Karbi Anglong Kacarbua Joini Bang Pike Braisi Adaya Pap Kawe Tuma Karbi Apranamut Damnang Lo Pini Rapangso Ajoksi Pinili tumla Karbiak hei atam bruksu palamat habonsi pini Charchim arong arat kedoam atum pustami piladak Kachikimo long plamlong nakapang kirasai nang klem bom lo lape ani ala so pram anil tum nang klem bom bang bom lo kasi ili tum pining anang deng bange ningkan ingkoi arta nang keli lo ningkan ingkoi atas nang li lo lasi non ke bangji tarik proxy ka ili tum Kachikimo pon Arni lo lasi kadok kabe amphang Asong ke doam Karbi Anglong lo pengas Karbi Anglong ara ke doang stame song dhorom chipu pe pinpen Charchim Kesik along aklamalong pithidun bang pikeraisi adaya pa kabe Karbi tukma kati thia jok ini Karbi khe tambruk suku hokpen ma thapon pensi ini arnian kan ikoy artaan nang klem bom bang bon nang Kachikimo bang bom lo lasi Ladak niltum milita ex secretary lo pongchung bai lo laso ating laso hisap penili Karbi Anglong la pen ves Karbi Anglong arat khan kachuningri khela phelo Ladak Kachikimo long klam manang dun le bang pu bang pia tum an pustame nang tum along long candle la pen ni mane nang Kachikimo dun revi phansi chuningri lo la pen akodak tim Karbi Anglong along ke Japon tim Karbi Anglong a hempu sir Dr. Kuriram Ronghang CM Sir Alangli Kustame Kedam Tang 2019 pen Alangli Bang Verlang Lasi Non Ke Bangji Tarik Ketroxy Suniriang Korapo Alangli Stame Dakla So Kachikimo Long Bangji Kuning Teklong Athema Labang So Kachikimo Long Alangli Ta Karbiak hai tambruk so kang duklong ke alangli tanang kacetong nai kinang so lepe alangli joini pensi pini ladak Charchim Kesik Kachikimo long plamlong ke turi turbong ka tidu ke alangli joini pensi tum jadi teklong lo athema alangli panil tum pinpura lo kipi ateng si pini kupima il tum nang Kehang at sonamung anda so teng sinang pitolo tapi non tum nang kelong le derbang ke ladak Charchim Kesik Kachikimo long plamlong il tum kapkai kita kapang thit erji kapidoi erji pharma chukidar mate chukidar adapi kape hona phan pa bang pu bang disip la pen mai sip tusan bi pon pela la bang ta ni ning the anon na chitong bi non ke bangji tarik proxy priyatik lo tarik proxy sunira en kora polo se alang li la so lam bang ta
นี่นิ่งเทโลจัดเจมรองรัฐแกนิ่งเทปโลลังดิปังดักปนปุบสนิ่งเทปโลแต่สิกัดดอกเอาไว้non-government organization NGO ปุนนทำทางส่ง KSC ปุนนจัดส่งดอนก็สำเร็จนั่งตุ้มตาละบางโซก็ชิกิโมลงคลองลงกัดดอกไว้ตาบางเป็ดปุบสนิ่งเทโลอาทิมาละแกการเบียกให้อนกบีada apa betum han kapiti bang karbi la pendi masa angbong arona kacarbo aja ni posisi tinang lo kasi ada apa betum alang betum ke tinang ke kasi pinyalang betum aja ni pen alang ne komane ke asarpi phan komane ke asarpi phan cikimu pamudikang lo komane ke angjir phan pamudikang lo komane ke asarpi sarbura pha sonti pamudikang lo la selo ke ning do galam posi nil tum puan yan ta tum u eram repentan tum klembong angbong lo kasi kaprek ke kacuningri ke la hello la si ju si kacuningri pati krim la ke ni di ex general secretary kongkil mai sa pen cm sir dr turiang bang hang nang di la bang so mailong la he anok be he karbek he anok be la so ki thi ke jang katalona long nang di nang ke tong don lek pu ku ni ni nang thep pilona le phan athenang li joy ni pen si ke dam tang ans tame ilitum nang li ke long ri long para luta eron ke ba cari calon dapat tang abang lo pati ngiri guna bang kilo la sinang pan ni hukum ni kita etik nang ni an kana dak nanti tong leko kilo kana dak captain dong ra kan bang la disti lo kana sip kita ra pus tamina la soni di klar pon ko kusini ni kilo kasi ni jut ke ancol nang letum pini labang so kapang thira sai ke klemalong nang letum ni mar letum rong silo manang letum dana pang thira Kardom, nidi dadak rongasor iglo dak Charchim Kesik, Kachikimo, rongasor iglo nidi ke. Kasi awak lo nang itum pan na media pini dadak kami kian ketang thirlo. Ang kapaciton dun penang itum kasona report na ke en adang ke nidi ni rong iglo dan curupar lo. Kasi awak lo nidi itum dak rongasor iglo. Aman nidi itum ang hutan tang talason Kachikimo nang lepo pulutang teni itu sapi marka tu kade idoni mutan cinggung pepsi itu dak kampi klem kapang kirpona sai ni tum dei ponit lo lasi ni tum kadu kade rong isi asar pimar tum ki kleman sing tum ke kai kita lapusi jong hongkok ason ho dak ki klem tang thir dak ajuana lo ladak akidu ki hon kiklem kapang thir abang ani tum la cukuda kapang ni tum kan non antara kita kita lang ko sini tum ron kana bang kai ki kapang thir pon bom lo aten ahok lo nang tum dunia ni la son makar ji pot ini dan tanang surup tiklo ni tum dak Charchim marang arat pen pusutame nangli non Engleng Kesik kep ladak Katalona Kachikimo inkoladi non angkeleji inkoladi labang la penabdik la nangletum nadak Charchim monde along Kachikimo along apharman nangletum Karbi Anglong arat aphan kopilo nangletum mahin ben pachitin dun kangtung jadi tu mahin pen kapacini kangtung bang elason lo kidam tang aning kan bang ason thak ni tu malong cm sa ni tum Karbi Anglong hen khu cm sa dalam hanga sang ho pustan ni kidam tang ni kan ke thompli alang li nang ki chipidu asal tak ni ni ko pustan ni inteng ko Kachikimo mindu Kachikimo melong pustan ni alang li ki ranji phan sini tu mahin ten chunin di dunlo pen bang iklek nang kolang di kelo thiken ni tu malang di phan si di tum Charchim marong so la pen adak ni di tum hinduk ning la atum apan so Charchim Kesik kadu kage arata tum pialang ni phan sini ngechikhe ni tum pen ke cm sarap pen cenglo kadu kage aria sanghula tum Karbi Anglong atum an pistan ni la sari ni tum phan si itu mah hinten tang Kachini pen bang tek bokusi ni tum ning thi lo Tangte bini aberta ke lapo ansi kangton pon iglo do me thak me kurwang thu